2 hari pasca gempa, saudara, para pengungsi di Kecamatan Cugenang, Cianjur, Jawa Barat mulai mengeluhkan sakit. Sejumlah pengungsi mengeluh batuk, pilek, dan demam. Selasa sore, sejumlah relawan tenaga kesehatan dari YBM PLN memeriksa kesehatan para pengungsi korban gempa di Desa Cibulakan, Kecamatan Cianjur, Jawa Barat. 2 hari pasca gempa, para pengungsi mengeluh batuk, pilek, dan demam. Seorang anak yang kakinya terluka terkena pecahan kaca jendela sekolah bahkan harus dibopong anggota BRIMOB untuk mendapat perawatan medis. Rata-rata PL ya, minus rata-rata melecet. Yang kedua demam. Iya. Itu batuk pilek ada, cuma nggak seberapa. Kebanyakan lecet sama demam. Iya. Itu mereka kena akibat gempa atau gimana, Pak? Pertama psikologis ya, pasti shock nih. Yang kedua faktor shock itu makan minum pasti nggak teratur. Dan ada faktor dehidrasi di sana. Sementara itu, Dinas Kesehatan Kabupaten Cianjur, Jawa Barat mendistribusikan obat-obatan bagi para pengungsi. Obat berbagai macam penyakit ini didistribusikan ke 32 titik pengungsian yang berada di 12 kecamatan. Rata-rata para pengungsi membutuhkan obat batuk, pilek, demam, dan diare. Bukan hanya obat, Dinkes juga menyebar ratusan peralatan medis ke tenda pengungsian. Obat-obatan maupun BMHP ya, berupa alat-alat untuk tindakan di lokasi bencana maupun di rumah sakit itu dari pemerintah pusat tentunya, kemudian juga dari berbagai macam sumbangan atau donasi dari relawan-relawan ya, seperti organisasi profesi dan juga banyak relawan lain-lainnya yang sampai saat ini terus masih berdatangan ke pendopo Kabupaten Cianjur. Hingga Selasa malam, sejumlah relawan tenaga kesehatan terus berdatangan ke pendopo Kabupaten Cianjur. Selain membawa tim kesehatan, sejumlah relawan juga datang dengan membawa obat-obatan. Asep Didi dan Rendra Gozali melaporkan dari Kabupaten Cianjur, Jawa Barat.